De generación de fuego, ¿no? Y vamos a empezar orando, claro. Les voy a pedir que se pongan de pie, por favor, y podamos entrar en comunión con el Señor. Ahí donde estás, puedes hablar con Dios, entrar en comunión, tener una intimidad con el Señor. Decirle, Señor, gracias por este día primeramente. Gracias por mi salud, por mi familia. Gracias por todos estos días que ha pasado, de mucha bendición, estas 3 noches. La verdad ha sido de mucha bendición con la palabra. Dile al Señor, entra en comunión con Él. Dile, Señor, tú me levantas, Señor. Tú me levantas, Señor. Tal vez has tenido una semana muy dura, una mañana muy dura, muy cansador. Tal vez has tenido tu trabajo cansado, pero llegaste al lugar indicado, al refugio, a los pies de Jesús. Si puedes cantar conmigo, algo, Señor. Me levantaré. Levantará, Él me levantará, Él me levantará, así es el Señor. Él me levantará. Fortalecerá. Me fortalecerá. Me fortalece, me fortalecerá. En sus brazos me sostendrá. Así es el Señor. Así es el Señor. Gracias, Señor Padre amado. Sigue orando al Padre, sigue orando. No te salgas de esa comunión. No importa quién está al lado tuyo. Tú solo habla con Dios. Cuéntale qué te ha pasado estos días. Dile, Señor. Y ahí mientras te estás orando, mientras estás orando, recuerda lo que hizo por ti. Él murió en una cruz. Derramó sangre. Preciosa sangre se derramó. Oh. Preciosa sangre fluyó por amor. Oh, oh. Sobre ti el dolor, tus venas lloraron, Jesús, Jesús, Jesús. Hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que derramó. Oh, oh. Preciosa sangre que me purificó. Dile gracias, Señor. Gracias, Padre. Preciosa sangre que me transformó. Oh, Jesús, gracias. Sobre ti el dolor, tus venas lloraron, Jesús, Jesús, Jesús. Hay poder en la sangre Lo disfrutamos todos aquí, aquí en este lugar. Tu amor, lo disfrutamos. Oh, Cristo, oh, tu sangre derramada valió la pena. Oh, oh, oh. Y hoy se escucha la voz de una generación, oh, que es un fruto de tu aflicción en la cruz. Oh, todos, todos damos gracias, damos gracias, damos gracias. Oh, y no vamos a callar, no vamos a callar. Tu amor valió la pena, todo el dolor. Oh, hay poder, hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que Él derramó. Oh, hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que Él derramó. Ahí solo imagínate, imagínate al Señor ahí derramando su sangre. Ahí todo golpeado, todo menospreciado. Imagínate, cierra tus ojos, imagínate eso. Todo eso lo ha hecho por ti. Lo ha hecho para que tú seas libre. Para que ya no haga en ti preocupaciones, lamentaciones. Él lo ha hecho por ti. Dale gracias por eso. No te salgas de la comunión con Dios. Sigue orando, sigue orando. Sigue hablando con el Padre. Padre, gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias por tu vida, Señor. Gracias, Señor. La atmósfera cambiando está. Tu espíritu está aquí. Es evidente tu mover. Tu espíritu está aquí. La atmósfera cambiando está. Tu espíritu está aquí. Es evidente tu mover. Tu espíritu está aquí. Llena este lugar, derramando tu amor, tu amor. Me venido por ti a tus brazos de amor, tu amor me envuelve. La atmósfera cambiando está. Tu espíritu está aquí. Evidente tu mover, tu espíritu está aquí, la atmósfera cambiando está, tu espíritu está aquí, es evidente tu Espíritu está aquí, llena este lugar, derramando tu amor me envuelve. He venido por ti, a tus brazos de amor, tu amor me envuelve. Llena este lugar, derramando tu amor me envuelve. He venido por ti, a tus brazos de amor, tu amor me envuelve. Anhelamos tu venida, Señor. Te esperamos, Padre amado. Que tu poder descienda, oh, venga tu reino, que se haga aquí tu voluntad como en el cielo. Que tu poder descienda, oh, venga tu reino, que se haga aquí tu voluntad como en el cielo. Que tu poder descienda, oh, venga tu reino, que se haga aquí tu voluntad como en el cielo. Que se haga tu voluntad como en el cielo. Señor, anhelamos tu venida, Padre. Te esperamos, Señor. Milagros pueden suceder, Señor, aquí en este lugar. Díselo al Padre. Milagros pueden suceder, Señor. Milagros pueden suceder. Tu espíritu está aquí. Es evidente tu mover. Tu espíritu está aquí. Milagros pueden suceder. Tu espíritu está aquí. Es evidente tu Dale esa ofrenda de aplausos al Señor. Aleluya. Muy buenas noches. Les saludamos en la paz del Señor. Amén. Y les damos la bienvenida a todos los hermanos, tanto los que son de casa, de la Iglesia Generación de Fuego, a los hermanos que están visitando de la Iglesia Misión Buenas Nuevas, y a todas las personas que tal vez están llegando por primera vez, les damos la bienvenida. Igualmente también a las personas que nos están viendo a través de la transmisión por Facebook, por YouTube, las personas que nos están viendo también por Zoom, las personas que están escuchando a través de Radio Online, Generación de Fuego y Jerusalén Radio, aquellas personas también que se conectan a través de la frecuencia modulada, ¿no? Sintonizando Jerusalén Radio, les damos un cordial saludo y una bienvenida, ¿no? Para participar a la última noche, a la tercera noche de la gran campaña con el pastor Ki-Sung Kim, que ha venido de la iglesia de Gwangju de Corea del Sur. Bien, en esta noche vamos a invitar al hermano Jairo Benítez de la Iglesia Generación de Fuego, quien nos va a dirigir con la oración. Amén. Muy buena noche, queridos hermanos. Amén. La gracia, la paz de Dios sea con cada uno de ustedes en esta noche. Me puede acompañar con una oración. Todos juntos ahí podamos decir a Dios. Amado Dios, Padre bueno, Señor celestial, en esta noche, Señor, a través de tu gracia y de tu misericordia, tú nos permites, Señor, otra noche más poder disfrutar, Señor, de la bendición que tú estás preparando, Señor. Muchas gracias le damos, Padre bendito, por todas las grandes cosas que tú hiciste por nosotros, Señor. Primeramente enviando a tu Hijo Jesucristo, Señor, a morir por cada uno de nosotros, Señor, pudiendo así traer la justificación de Dios a cada uno de nosotros. Como tú, Señor, ahí en la cruz pagaste todo nuestro pecado, Señor. Nos hiciste libres de todo pecado, así como dice tu palabra, Señor, en Hebreos. Nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Tú nos das ese juicio a cada uno de nosotros, Señor. Tú allí en la cruz perdonaste cada uno de nuestros pecados, Señor, trayendo eterna redención a cada uno de nosotros, mi Dios. Ahora, Padre, por esa obra que tú hiciste allí en la cruz, cada uno de nosotros, declarados justos, santos, perfectos, delante de Dios, Señor, no por lo que hayamos hecho nosotros, Señor, sino por la obra de tu Hijo amado Jesucristo. Muchas gracias también le damos, Señor, en esta noche, por cada uno de los hermanos que vino a este lugar, Señor, para disfrutar de aquello que tú estás preparando para cada uno de nosotros. Ciertamente tú traes bendición a nuestra vida, Señor. En esta noche te pedimos que seas hablando a nuestra vida, Señor, a través del pastor, Señor, del pastor Ki-Sung Kim, Señor, a nuestra vida, a nuestro corazón, Señor. Bendecimos también la vida, Señor, del pastor Marcelo, responsable de Iglesia Generación de Fuego, del pastor Andrés, Señor, que está a cargo de Iglesia Misión Buenas Nuevas acá en La Paz, Señor. Muchas gracias le damos, Padre bendito, por tanto amor y misericordia. Estamos disfrutando, Señor, de esta campaña evangelística que tú has preparado, Señor. Gracias le damos, así oramos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén, amén. Muchas gracias, hermanos. Bien, ya dando inicio a esta gran campaña evangelística, nosotros esperamos que cada uno de los participantes, así como ha recibido la palabra, pueda tener un testimonio de cómo la palabra ha ido tocando su corazón. Y ese testimonio ustedes lo pueden compartir en casa, en familia, en la zona, en la célula, en la iglesia. Y que este testimonio también sea de edificación a las personas que lo pueden oír. Amén. Porque las buenas nuevas son así, ¿sí? Usted recibe la noticia y usted está muy contento. Y no solamente quiere estar contento, sino también quiere que su familia esté contenta, esté agradecida. Y por eso usted quiere llevarle esas buenas nuevas. Amén. Bien, hermanos, entonces ahora vamos a presentar una vez más el video de la reseña histórica de la Iglesia Generación de Fuego. Hemos visto que en los últimos 12 años cómo Dios ha bendecido grandemente la Iglesia Generación de Fuego y sigue desafiando para seguir llevando las buenas noticias. Amén. Entonces vamos a presenciar este video de la reseña histórica de la Iglesia Generación de Fuego. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia. Comenzando el ministerio en el ex Cine Libertad, caminando en los pasos de Jesús. Con pruebas logramos salir adelante, con la visión de tener un auditorio propio. Y así se logró en el año 2014. Gracias a nuestro Señor Jesucristo por su fidelidad, se puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo este esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito, id por todo el mundo y predicad el Evangelio a toda criatura. Marcos 16:15. Transmitiendo el Evangelio mediante campamentos, campañas para jóvenes, niños y evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito, porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún. Hebreos 6:10. Alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito, porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu. 1 Corintios 12:13. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñanos por Facebook, YouTube y Radio Online. Que el Señor te bendiga. El Evangelio es la obra maravillosa que el Señor Jesucristo ha permitido para la iglesia, para que la iglesia anuncie, y anunciando las buenas nuevas se va glorificando una vez más el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Porque el Evangelio va dando la libertad, va deshaciendo las obras de Satanás, como dice su palabra en Primera de Juan capítulo 3, versículo 8, que el Señor Jesucristo vino para deshacer las obras del diablo. Amén. Bien, hermanos, les vamos ahora a invitar al ministerio de Pandero, Hexibá. Ellos también van a presentar la danza Ha exhibido su espada y Ven Amado de Fernel Monroy. Le recibimos con fuertes aplausos. La Iglesia Generación de Fuego presenta al Ministerio de Pandero, Hetziba. Vamos a celebrar las victorias de Jehová. Vamos con guerra profética, con una danza de victoria. Ha exhibido su espada en la batalla, al enemigo ha hecho correr, ha defendido a su pueblo y lo ha hecho con poder. Ha exhibido su espada en la batalla, al enemigo ha hecho correr, ha defendido a su pueblo y lo ha hecho con poder. Ha defendido a su pueblo, lo ha hecho con poder. Y derrotó potestades, es Jesucristo el Rey. Dios ha tronado en el cielo, ha resonado su voz. Los montes temblaron, las piedras se hendieron y el mar huyó. Ha exhibido su espada, ha exhibido su espada en la batalla, al enemigo ha hecho correr, ha defendido a su pueblo y lo ha hecho con poder. Ha exhibido su espada en la batalla, al enemigo ha hecho correr, ha defendido a su pueblo y lo ha hecho con poder. Ha defendido a su pueblo, lo ha hecho con poder, derrotó potestades, es Jesucristo el Rey. Dios ha tronado en el cielo, ha resonado su voz. Los montes temblaron, las piedras se hendieron y el mar huyó. Una explosión de victoria. grito de júbilo. Sigamos celebrando a nuestro amado. Dígalo, dígalo, dígalo. Ven, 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 amado, ven, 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 amado, celebremos nuestro amor. Ven, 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 amado, ven, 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 amado, dancemos juntos al Señor. Ven, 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 amado, ven, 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 amado, celebremos nuestro amor. Ven, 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 amado, ven, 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 amado. Mi amado, mi amado, es el hijo de Adonai, Rey de reyes, Rey de reyes, de la tribu de Judá. Te esperamos, Rey de Gloria. Ven, amado. Ven, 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 amado. Ven, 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 amado. Celebremos nuestro amor. Ven, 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 amado. Ven, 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 amado. Dancemos juntos al Señor. Ven, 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 amado. Celebremos nuestro amor. Ven, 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 amado. Dancemos juntos al Señor. Mi amado, mi amado, es el hijo de Adonai, Rey de reyes, Rey de reyes, de la tribu de Judá. Vamos a girar, Padre. Le damos unos fuertes aplausos. Y agradecemos al Señor por estar presentes en esta fiesta espiritual. Amén. ¿Están tristes? ¿Están tristes? Pero los escucho apagados o no, como si sí estuvieran tristes. ¿Están contentos? ¿Están contentos? Algunos no están respondiendo. Creo que para ellos no es alegría este seminario, ¿no? ¿Para qué hay seminario? ¿No? Así. ¿Para qué tengo que venir? Hoy es feriado. Así están. Hermanos, yo pienso que el mejor lugar es la casa de Dios. ¿Amén? Sí. Dice que es mejor un día en la casa de Dios que 1000 fuera de ella, ¿cierto? En la Biblia nos enseña que es mejor estar en la casa de Dios. Entonces ustedes deben estar felices, contentos. ¿Amén? Sí. Y agradecemos al Señor por permitirnos ya la parte final de esta gran campaña evangelística. No es la última, pero Dios va a seguir trayendo más siervos de Dios con palabra fresca. ¿Amén? Bien. Bueno, en este momento vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos también nos tienen las alabanzas que preparan el corazón, que nos dan esperanza y abren nuestro corazón para recibir la palabra de Dios. Amén. Recibámosles con fuertes aplausos. Sí, muy buenas noches. También última noche de seminario, ¿no? Podamos tener también el corazón preparado para poder escuchar la palabra del Señor también. Amén. Esta primera alabanza que lleva por título Bueno es alabarte. Todo tiempo es un buen tiempo para poder alabar el nombre del Señor. Amén. Anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Sí, esta otra alabanza también, que también dice, ¿no? Todo ese amor que nosotros sentimos hacia el Señor, realmente más que nuestra propia vida, ¿no es cierto? Porque Él dio la vida por nosotros y nos libró de la maldición del pecado también. Amén. Sí, esta alabanza que dice, te amo. Calvario para darme la salvación, mi Señor. Diste la vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. Señor, mi Salvador, te amo más que a mi vida, eres Señor, mi Salvador. Sí. Vamos a cantar también una alabanza que lleva por título El amor de Dios. ¿Cuántos estamos contentos en esta noche? Levanten la mano. Muy bien, vamos a cantar esta alabanza que titula El amor de Dios. Los que conocen, por favor, canten con nosotros. ¿Está bien? El amor de Dios es verdadero y eterno. No es como el amor humano pasajero. El amor de Dios es verdadero y eterno. No es como el amor humano pasajero. De tal manera amó Dios a este mundo para enviarnos a su Hijo Jesucristo. De tal manera amó Dios a este mundo para enviarnos a su Hijo Jesucristo, para darnos vida eterna y así poder hallar la salvación eterna. Para darnos vida eterna y así poder hallar la salvación. Muchas gracias. Gracias. Y estamos agradecidos al Señor por este seminario bíblico. ¿Están contentos? Sí, un aplauso más para el Señor. Y nos permite el mejor tiempo de nuestra vida, ¿no? Escuchar la palabra de Dios. Nosotros siempre estamos acostumbrados a hacer nuestras ideas, nuestras costumbres. Pero ¿saben? Un día el Señor Jesucristo estaba anunciando la palabra de Dios desde la barca de Pedro. Y después le dice a Pedro: Pedro, echa la red. Pedro, que es un pescador profesional, le dice a Jesús: toda la noche estuve trabajando, pero nada he logrado, ¿cierto? Pero en tu palabra echaré la red. Amén. Entonces nosotros también, hermanos, así como Pedro, nos podemos mover por la palabra de Dios. Amén. Podemos dar los pasos por la palabra que recibimos. Así dice la Biblia, la fe viene por el oír. Amén. Bien, entonces, ahora sí, yo les pido a todos ustedes, por favor, su celular, ponerlo en vibración o en apagarlo. También no interrumpir, ¿no?, la predicación, y cuando el pastor pregunte, poder responder. Amén. ¿Van a responder? ¿Con voz fuerte? Bien. Entonces vamos a invitar en este momento al pastor expositor, el pastor Ki-Sung Kim, que viene como expositor desde la Iglesia de Corea del Sur. Le recibimos con fuertes aplausos. Allin ch'isi tukuypaq waqaymasis. Kunan ch'isi tukusunchis kay seminariowan y rato tiempo pasarpayan. Ñuqa munayman huk semanantawan kayta qankunawan. Ratupuni pasarpayan kay seminario chay llakirichiwan. Kunan ch'isi qhawarisunchis Levítico tawa t'aqayninpi qhawarisunchis 27 chillayninmanta. 31 kama ñawirisunchis. Sichus mayqen runallapis mana yuyasqanallanmanta huchallikuman Diospaq ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa huchasasqa kanqa. Huchayu kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanmanta cuentanmanta uj cabrata sumaqnin kaqta mana ima imanasqata. Chay cabraq umanmantaq makinta churaykuytawan cabrata ñak'achun. May chaqapichus qholachisqa kananpaq uywasta ñak'anku chaypi. Chaymantataq sacerdote dedonta huchaspaq cuentanmanta ñak'aspa uywawan yawarniwan chapuspa qholachina altarpaq waqrasninta hawenqa. Chay tukuynin puchuq yawartataq altarpaq uranman hich'anqa. Chaymantaqa cabraq tukuy wirasninta wirachanqa imaynatachus ruwanku ahinallataq uywa wañuchisqa wirata hina. Sacerdote ahinamanta chayqa haywanqa chay runa huchasninmanta, huchasnintaq pampachasqa kanqa. Chay q'olachisqa jaywasqa ima munayta Tata Diospaj qhaparenqa. Israel llajta pecadosta ruwaj chay pachaqa, imaynatataq chaypi yachacherqanku, imaynatachus pecadonkuta pampachinankuta? Kaypi sut'itapuni qhelqasqa kashan kay Bibliapiqa. Pecadonta pichan chayqa, ruwananku karqa Bibliapi imaynachus qhelqasqa kashan jinamanta ruwananku karqa. Yachayninchisman jina iglesiaman rispa perdonta mañakuspa mana jinamanta perdonta pichayta atinchischu. Bibliapiqa sut'itapuni qhelqasqa kashan imaynatachus pecadonchista pichananchista, jinamanta jinata ruwaspa pecadota pichaj kanku. Kunan ch'isi ñawirinchis Levítico tawa t'aqayninpi y 27 chijllayninmantapacha. Kaypi qhawachisawanchis imaynatachus pecadonkumanta llajta runas pichaj kanku chay pachas. Llajtamanta mayqen runallapis pecanman chayqa, qhawarisunchis kaypi imagenesta. Kaypi qhawanchis Israel llajtata, chay ch'in pampapi tiyasarqanku paykunaqa. Israel llajtaqa Egiptomanta lluqsimusqankutawan 40 watata paykuna ch'in pampapi purisarqanku. Chaypi paykunaqa tabernáculota ruwarqanku. Chay tabernáculoj muyuyninpitaj paykuna cheqatapuni carpasninkuta ruwarqanku. Qankuna kaypi qhawankichis chay Israelpa llajta chawpinpi, chaypi kashan tabernáculo nisqa. Tata Dios wajyarqa Moisesta chay Sinaí orqoman. Chantapis Tata Dios Moisesman entregarqa iskay p'alta rumipi mandamientosninta. Chay p'alta rumipiqa Tata Dios dedosninwan qhelqarqa chay mandamientosta jaywarqa Moisesman. Chanta chay kamachinastapis chaypi nispa waj Diosniyki kanqachu, mana wañuchinkichu uj kajtapis, chantapis junt'anaykichis tiyan samana p'unchayta nispa qhelqasqa kashan. Jinata parlaspa Dioswan Israel llajtawan uj pacto ruwarqanku. Chay kamachinasta junt'aspaqa bendicisqa kananku karqa. Mana junt'ayatinqankuchu chayqa Israel llajta maldecisqa kanqa. Chay nita munan kamachinas Dios apachisqan. Chantapis Tata Dios qhawacherqa. Dios qhawacherqa janaj pachapi templo ruwasqa kashan chayta. Qan kay Sinaí orqomanta rinki chayqa ñuqa qhawachiykiña imaynachus kashan hanaq pachapi qan kikin ruwanayki tiyan hallp'api nispa. Chanta pay chayrayku chaypi qhawachisawanchis kay tabernaculuta. Imatataq chay tabernáculo ukhupi ruwanku? Israel llaqta pecado ruwaq kanku chayqa, chaynejpi pichaj kanku pecado ruwasqankuta. Uchikantawan qhawarispa chaypi ruwanku. Chay punkuta yaykuytawan chaypi holocausto kashan altarmanta, chaymantapis kashan uj fuente broncemanta. Chaymanta yaykuspa uj candelero kashan, chaymanta uj mesa t'antamanta kashan, uj altar incenciomanta kashan, chaymanta uj ladopi uj altar kashan Tata Diospaj. Chanta Israel llaqta pecaspaqa chay lugarpi pecadosnita pampachaj, chaypi llimphuchaj kanku. Chay tabernáculo chay ukhupi tiyan cabras, ovejas. Pichus llaqtamanta uj runallapis pecanman chay, chayman apanan karqa uj ofrendata, cabritata, ovejata, wasinpi wasin chayta apanan karqa. Pecadosninta pampachananpajqa animalesta necesitarqa. Imaraykutaq animalesta necesitaj kanku? Pero nisuman kunan p'unchay pecadota ruwani, pero chay pecadota paganaypajqa kasa wañuna kanan tiyan. Chaypi llawarta t'akananku karqa. Chantapis qankuna suwakunkichis, adulteraspa, chanta pecadosta ruwaspa ima. Kay pecadomanta paganaqa wañunawan karqa. Waqaspa, waqaspa, perdonta mañakuspa, ajinamanta mana pecadota pichay atinchischu. Chay pecadoraykuqa uj wañunan karqa, chay jinata pecadota pichana kaq chay tiempopiqa. Ñuqanchis pecadota ruwanchis, ñuqanchis wañunanchis karqa, pero ñuqanchis niqtaqa oveja wañun. Chayrayku paykuna necesitarqanku chay ovejata pecadonta llimphuchananpaj. Chayrayku Bibliapi qhelqasqa kashan. Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta huchallikunman Diospaj unin kamachisqanta p'akispa, chayqa huchachasqa kanqa. Huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumaq kajta mana ima imanasqata. Kaypiqa uj cabrata pecadonmanta uj apanan karqa ofrendata hina. Kaypi mañasan uj cabrata mana defectoyuqta nispa. Chay cabraj umaman makinta churaykuytawan cabrata ñak'achun may cheqapichus qholachisqa kananpaj uywasta ñak'anku chaypi. Chaymantataq sacerdoteqa dedonta huchaspa cuentamanta ñak'aspa uywaj llawarninwan chhapuspa qholachina altarpaj wajrasninta qhawenqa. Chay tukuynin puchuq llawartataq altarpaj uraman hich'anqa. Chaymanta wasimanta animalta apaspa chaymanta uman pataman makinta churanan tiyan. Imaraykutaq makinta uman pataman animalpaj uman pataman churan? Chaypi qhawarishan chaypi chay runaqa pecaduta ruwan. Chaymanta suwan chay pecaduta pichanan tiyan suwasqanmantaqa. Kay runa masiqa wasinmanta huk cabrata o sino ovejata apanan tiyan. Chay cabritaq uman pataman makinta churanan tiyan. Kaypi qhawanchik chay runata pecado q'ipirisqatay makinta ovejitaq uman pataman churaytawanqa chay pecadoqa animalman chimpan. Chaymanta huk pastor, huk anciano makinta uqharin chaypis uman pataman churallaqtaq. Pero makinta uman pataman animal pata churanku chayqa, chay pecadoqa animalman yaykun. Chay makin niqta mana ñuqanchis pecaduta qhawanchis imaynatachus ovejaman yaykun chaytaqa, pero Tata Diospa ñawinpaqqa chay pecadoqa yaykun ovejitaman. Chay pecado yaykusqanmanta ovejaman pitaq pecaduyuq kunan kashan? Chay ovejitakunan pecadowan kasan. Chayrayku pecaduyqa chay ovejitaman yaykun. Entonces chay runaqa justo kashan, llimphuchasqa kasan, mana pecaduyuqña. Chaymanta chay sacerdote chay ovejitata hap'ispa mayman apan? Payqa chay holocausto altarman apan. Chayman apaspa ovejitata chaypi ñak'arpayan. Ñak'arpaytawan kunkanmanta ñak'arpaytawan chaymanta yawar lluqsin. Chay yawarta hap'ispa chay tawa astasninman altarmanta churanan tiyan. Chay niqpi kashan chay altar holocaustomanta tawantin esquinaspi tiyan astasnin. Imaraykutaq tawa astasninpi yawarta hawin? Ñuqanchis pecaduta ruwanchis iskayniypi qillqasqa kashan, Bibliapi chay kashan. Kaypin Judas uj puntachasqa fierrowan huchaykiqa qillqasqa kashan chanta diamantewan puntachasqa fierrowan qillqasqa kashan sunquykipi chay altarniqta waqrasninpiwan. Sunqunchispi qillqasqa kashan iskay kaqtataq chay astaspi qillqasqa kashan. Qhawarisun chay runa masi mana qullqiyuq kashan. Chaytapas qhawarinchisman chay runa masita Coca-Colata uhyayta munan. Uj botella Coca-Colamantaqa mikhun, tomaykun, chaymantaqa kutichinan tiyan chay botellata. Chaypiqa iskay niqpi qillqasqa kashan. Hinallataq sunquypi qillqasqa kashan. Ñawpaq chayta qhipaman pagapusqayki nispa. Chay tiendapi dueñapis qillqaykullantaq cuadernonpi manu kasqanta. Chaymanta sapa kuti chay runa masiqa chay tienda niqta sunqunpi yuyarikun. Mana payqa puriyatinchu. Imarayku ma puriyatinchu? Ñuqa kutichinay tiyan, manuy tiyan chay tiendapi nispa. Chay qullqita payman kutichinay tiyan nispa. Sapa kuti chay tiendaman chimpaykuspa paytaqa torianku, Cobranku. Imarayku sunqunpi qillqasqa kashan chay manun kasqanta. Chantapis uj p'unchay pay qullqita tarirqa, chantapis chay tiendaman payqa rirqa kutichiq, rirqa pagapuq. Chay ratomantapacha sunqunpiqa manaña manu karqachu. Chantapis cuadernopipis chay tiendajmanta puka lapicerowan chaytaqa X rayarqanku. Hinamanta paykuna ruwanku mana manu kananpaqña. Chayta pagaytawan, chaytaqa chay tiendaj ñawpaqninta payqa fácil puriq. Imarayku porque payqa chay qullqita kutichinña, pecadopis kikillantaq kasan. Qankuna pecado ruwanki chayqa iskaynejpi qillqasqa kashan. Uj kaqta sunqunchispi qillqasqa kashan. Chay pachamanta pacha qankuna condenakuspa chay pecadorayku manchachikunkichis, mana kawsakuyatinkichishchu libremente. Imaraykutaq chanta concienciaykipi condenasunkichis, sunquykichis ukhumanta lluqsimun chayqa? Sunquykipi qillqasqa kashan chay pecadoqa. Nichus qillqasqa kama sunqunchispi karqa chay pecadoqa, mana condenación lluqsimunmanchu ñuqanchismantaqa. Chantapis qillqasqa kashan chay altarpaq astasninpi. Chayqa kashan cuaderno, Diospaq cuaderno. Chantapis Tata Diosqa hanaq pachamanta qhawarimuytawanqa chay astasllata pay qhawashan. Pakaymantapis cuarton ukhupi pecadota ruwasan, pakaymanta runasqa may yachankumanchu. Pero qan pecado ruwanki chayqa, chay altarpaq astasninpi qillqasqa kashan. Ch'awkiyayta atinkichisman runastaqa, pero Tata Diosta mana engañay atiwaqchischu. Chayrayku chay astaspi, chay altarpaq astasninpi kashan qillqasqa pecados ninchis. Chayrayku chay llawarwan hawin chay altarmanqa, chay altarpaq astasninman. Chayrayku Tata Dios hanaq pachapi chukusqamanta qhawarishan chay altarpaq astasninta. Ñuqanchis, suwanchis chaypis, chaypis rato qillqakun pacha. Chayrayku chay oveja llawarninwan chay astasninman hawispa chayrayku pecado ruwasqasninchis, suwasqasninchisma chay llawarwan qhatasqa kashan. Chantapis Tata Dios hanaq pachamanta chay astasta qhawarispa, chay misionero Andrés pecadota ruwan. Chayrayku imatachus suwa, chay pecado presionta paganña. Chayrayku chay pecado Andrespata qillqasqa kashan chayqa, chay llawarwan qhatasqaña. Chayrayku chay sacerdote ñak'arispa, chaymantapis urqhuspa rakhun niqmanta wirasninta, chantapis tukuy imata ñak'arpaspa, chaymanta chay altar holocaustoman churan. Chayman ruphaykuchispa mana imapis qhipakunñachu. Hinamanta llimphuchasqa kanku. Israel llaqtaqa Israel llajtapeqa qharisllata yupaj kanku. 600,000 runas karqanku. Warmisninkuta, wawasninkuta yupaytawan astawanchá kankuman. Chayrayku chay Israel llajtapi pecado ruwaytawanqa animalesninkuta apaj kanku. Chayrayku waranqas animales, ovejas, cabritos wañurqanku. Jinamanta paykuna llimphuchaj kanku pecadosninta. Chay pecado ruwasqaymanta pichasqaña, sinchi kusisqa kasarqa. Chantapis sinchi kusisqa wasinman kutirisan. Chaypi pichaspa tukuy pecadonta sinchi kusisqa wasiman kutirisarqa, pero chaypi enemigowan tinkorqa. Chantapis payqa maqanakorqa chay runawanqa. Chaymanta watejmanta pecadota ruwallarqataj. Chanta imaynata pay ruwanan karqa? Ujtawan wasinmanta uj animalta apanan karqa chay altarman. Chay animalpaj llawarnenqa uj pecadollata pichay atej. Sapa kuti pecado ruwaspa uj animalta wasinmanta apamunan karqa. Chayrayku waranqa runas pecado ruwaspa imaynata apananku kaj ovejasta? Israel llajtaqa sapa p'unchay pecadopi kasarqanku, pecado ruwasarqanku. Chay ovejitasta apaspa, wakasta, cabrasta apaspa, chay chupawan yaykusarqanku tabernáculoman. Chay pachapeqa chay tabernáculo urapi llawar sinchi sururisarqa. Sapa p'unchay paykuna pecado ruwasarqanku. Chayqa sutikun expiación pecadorayku. Ñawpajta Israel llajta pecado ruwaj jinamanta paykuna pecadonkumanta llimphuchakuj kanku. Bibliapi 15 jinamanta pecado pichanapaj qhelqasqa kasan. Pero kay jinamantaqa sapa p'unchay Tata Diosman paykuna ofrendasarqanku. Iskaynin kaj imayna kashan, watapi ujllata paykuna sacrifinanku karqa. Qhawarisunchis Levíticuta, 16 t'aqayninpi, 21 chisllayninpi qhawarisunchis. Chay chivoj umaman makisninta churaykuspa, Diosman rimarenqa israelitaspaj tukuy huchasninkuta, Diospaj contranpi oqharikusqankuta, tukuy ima sajra ruwasqasninkutawan. Chay jinamanta israelitaspaj huchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa. Chaymantataj chay chivota uj runawan apachenqa ch'in pampaman kacharpayanankupaj. Chay p'unchaypi imata ruwaj kanku? Chay p'unchaypiqa iskay orqo cabrasta paykunajta tiyapunan karqa. Israelpi ujllata chaypi watapi ruwaj kanku. Chay pecado wata junt'a ruwasqankurayku, chay p'unchaypi tukuy pecadota chay watapi ruwasqankuta paykuna pichaj kanku. Chay p'unchay kashan 10 julio killapi. Chay p'unchaypi iskay machu cabriosta paykuna necesitarqanku. Chayrayku uj cabra, Imaynatas ñawpaqta parlarinchis kikinta paykuna sacrificaq kanku. Chayrayku tukuy llaqta Israelmanta chay tabernáculo ñawpaqpi qhawasanku chay ofrendankuta. Chayrayku tukuy chay Israel llaqtamanta qhawaq kanku Aarón sacerdoteta makinta chay macho cabrioman churasqanta. Paykunaqa chay pachapiqa Israel runas makinkuta churananku kaq chay cabraj umanman, pero mana hinata ruwakunñachu, ruwakuy atiqñachu. Chayrayku waranqas runamanta chay cabraj uman pataman churananku kaq. Hinata churankuman karqa chay imata kanman karqa? Chay cabritajta umanqa calvochakama, p'ajla, uma willmanpis urmanmancha. Ofrenda kananpaqqa ni uj manchitallanpis kananchu tiyan. Chay ofrendananpaq hatarinan karqa uj representante. Sumo sacerdote Aarón, payqa representante Israel llaqtamanta karqa, pay makisninta chay uman pataman cabritajta. Hinamanta tukuy pecado, tukuy Israel llaqtamanta chay Aarón makinnejta chay ovejaman yaykuq. Chay pecado uj wata entero ruwasqanku, uj p'unchayllapi chay tukuy pecado watantinmanta chay ovejitaman yaykuq. Chanta wasunawan uqharichispa chay macho cabriotaqa ch'in pampaman apachiq kanku. Iskaynin makinta chay ovejitaq umaman churaykuytawan uj runa apaq ch'in pampaman. Chayrayku chay Israel llaqtaqa chay macho cabrio Israel llaqtaqta pecadosninta apaq kanku. Mana chay macho cabriollachu qhipakuq o karunchakuq, pecadonchispis chay cabrituwan karunchakullaqtaq. Chayrayku uj runa ch'in pampaman chay macho cabriota apaspa uj orqota wicharispa pampapi chay chinkariq chaypi. Chay ratopi Israel ñawin imantataq qhawariq, chay macho cabriomanta chinkarin, entonces hinata pecadospis chinkariq chay pachaqa. Chayta qhawaspa Israel llaqtaqa sinchi kusisqa kasarqanku, llimphuchasqaña kanchis pecadonchismanta nispa. Hinamanta paykunaqa tukuy pecadonkuta wata junt'a ruwasqankuta pichaq kanku. Chanta qhawarillasunchaq kinsa kaq imaynatachus ruwaq kanku chayta. Kinsa kaq kashan eterna redención. Kay eterna redencionqa sumaq kaq kashan. Chay ofrenda eterna redención kashan uj kutillapi tukuy pecados tukukapun. Kaypi qhawarisunchis, kayta San Mateo ñawirisunchis. San Mateo 15 chislayninpi, chunka 15 chislayninpi qhawarisun, chunka 5 chislayninkama ñawirisunchis. Kaypi yuraq p'achawan kasan, Jesucristo. Kay ujninkaqtaq pitaq kashan? Kaypi kashan Juan Bautista. Juan Bautista chay tiempopi karqa último sacerdote. Chay sacerdoteqa tabernáculo ukhupi payqa Israelpaj pecadosninta pichaj. Chay Juan Bautistaqa pay necesitarqa ñawpajta Jesús hamunankama tukuy runasmanta hatun kaj karqa Juan Bautistaqa. Jesús chay Juan Bautistawan chaypi parlarisanku. Ñawirisunchis, Jesús hamurqa Galileamanta Jordan mayuman Juanwan bautizachikuq. Juantajri ni imarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa. Ñuqa qanwan bautizachikunay kasaqtinchu qan hamunki ñuqaman bautizachikuq nispa. Chay ratupi Juan Bautistaqa sinchita qhawarirqa. Jesús hatun kaj karqa, hatun kaj bautizachina karqa sullk'anta. Ñuqa sullk'ayki qani, imaynataq ñuqa sullk'ayki qanta bautizaykiman nispa. Mana payqa bautizayta munarqachu Jesusta. Qan makisniykita churanayki tiyan umay pataman nispa. Hinamantaqa tukuy runaspa huchasnin Chayrayku Juan Bautista 2000 watas qhipata iskaynin makisninta Jesuspaj uman pataman churarqa. Chay makisninta Jesuspaj uman churaykuytawan tukuy Israelpaj llajtamanta payqa uj representanteqa cabritoman churaj makisninta. Chay sumo sacerdote makin nejta tukuy pecado Israel llajtamanta wata junt'asqamanta chay ovejitaman yaykuq pecadoqa. Chayrayku Juan Bautista 2000 wata qhipataña Jesusman makisninta uman pataman churarqa. Kay pecado kay pachamanta kay bautizo nejta Juan Bautista nejta Jesusman yaykun. Haqay pachapi Juan Bautista makin nejta tukuy pecados kay pachamanta Jesusman yaykurqa. Charaykukuna pecadoykichis maypi kashan? Sonqoykichispi kanchu pecado o Jesuspichu kashan pecado? Juan Bautista nejta tukuy pecadonchis Jesusman yaykun. Hinamanta qankunaqa justos kankichis, hinamanta qankuna justificasqa kankichis, pecadoykichis Jesusman pasan. Chay pecadota Jesús q'ipirikuspa cruzman rishan. San Juan uj t'aqaypi 27 imaynat kaypi kashan qillqasqa? Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa: Kayma Diospaj Corderon runaspa huchanmanta apasqa pichajqa. Juan Bautista dedowan señalaspa nerqa: Kayma Diospaj Corderon runaspa huchanta apaspa pichajqa. Mayqintaq oveja karqa? Israel llajta pecadosta ruwarqanku, Chay Israel llajta, chay Israel llajtarayku oveja wañurqa. Chayrayku Jesucristo pecadunchista llimphuchananpaj payqa ofrenda hina hamurqa. Chayrayku chay ovejita wañurqa chay pecadorayku. Chayrayku Juan Bautista Jesucristota ovejata hina qhawachishawanchis. Chayrayku Jesús chay pecado q'ipirisqa mayman rishan. Payqa cruz ñanta risan, cruzman chimpasan. Kayma Diospaj Corderón runaspaj huchanta paspa pichajqa. Chanta cruzpi ch'aqa chaypi cruzpi clavaykuytawan payqa wañurqa cruzpi. Chay cruzpi llawarin lluqsispa mayman yaykun. Chay altarpaj astasnin Moisés ruwarqa kay hallp'api chayqa mana chaymanchu churanqa, sinoqa hanaq pachapi altarman. Hebreospina qillqasqa kashan. Kunan ñawirillasunchistaq khuska. Hebreos 9 chillayninmanta 11 chillayninpi tukuy ñawirisunchis. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasmanta kuraj kaq sacerdote kananpaj. Maypichus pay ruwananta junt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldomanta mana runaj ruwasqanchu. Chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Manallataq chivospaj nillataq torillospaj llawarnin aparinqakuchu yaykurqa, mana chayqa pay kikinpaj llawarninwan aswan santo chiqanman uj kutillata yaykurqa chay llawarninwantaq wiñaypaj huchasninchikmanta llimphuchasqa kanchis. Kay 11 ñawirispa. Kay 11 ñawirispa imayna qillqasqa kasan. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasmanta kuraj kaq sacerdote kananpaj. Jesucristo wañuynin cruzpiqa wiñaypaj kashan chay wañuyqa. Kay palabra wiñaypaj tukukunchu? Mana tukukunchu. Chay pecado ruwasqanchis qhipapi chayqa kunan pecado ruwanchis chaypis sigue ruwashallanchispuni. Chantapis ñawpaqman pecado ruwasunchis chayqa tukuy chayta uj kutilla pichasqa kashan. Hinamanta uj kutillata tukuyta llimphuchan. Ñawpaqtaqa sapa kuti pecadota ruwaspa hinamanta paykuna llimphuchakuq kanku. Kunanqa wiñaypaq kashan kay redencionqa uj kutillata pichasqa kashan wiñaypaq. Hebreos 10 t'aqayninpi 14 chillaynita ñawirillasuntaq. Chaymanta pacha suyasan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama. Kaypi pitataq parlasan? Jesús wañun chay ofrenda hina. Imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospaj t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Hina qillqasqa kashan, Ñuqanchis chiqanchasqas kashanchis? Chiqan runas hina tiyananchis tiyan, hina qillqasqa kashan kay Bibliapiqa. Kaypi kashan chiqanchasqa kasqanchista. Jesucristo llawarirayku tukuy pecadunchista llimphuchawanchis, chayrayku Bibliapi nisawanchis justo kasqanchista, chantapis chiqan runas ruwasqa kanchis wiñaypaq, wiñayninpaq ruwasqa kashanchis. Bibliapi imaynata qillqasqa kashan? Kaypi imaynata qillqasqa kashan? Chiqan runas hinachu tiyananchis tiyan o chiqanchasqañachu kanchis? Chiqanchasqaña kanchis. Imaraykuta Jesucristo wiñaypaq perdonta redencionta quwarqanchis? Kunan pacha ñuqa Boliviata visitani. Uj mamaqa niraq wawan nasikusaqtin wakichikun hanantasta. Kay Boliviapi kallantaqchu hanantas? Imaraykutaq mama wakichin chay hanantasta? Chay wawayqa hisp'anqa akanqa kaymanta ñawpaqman nispa wakichin mamanqa. Kay Boliviapiqa nichu hinata wawas khuchichanku, nichu hinata ruwanku? Kay bolivianospa wawaspis mamanpaq wisamanta lluqsispa hatarikunchu mamay bañuman risaq nispa hinatachu ruwan? Chiqapuni chari? Mana, mana hinatachu ruwan ñuñuq wawaqa. Entonces mamanqa tiyan razoni wakichishan chay hanantasta. Chay mamanqa wakichisan chay hanantasta. Payqa yachan wawan hisp'ananta, kananta, necesidad ruwananta. Chiqapuni chari? Charayku Tata Diospis chay hanantata wiñaypaq wakichipuwanchis, ruwapuwanchis. Porque qankunaqa nasikusqaykichismantapacha wañunaykichiskama pecadota ruwankichis. Chiqapuni chari? Runaqa nasisqanmantapacha wañunankama pecadosta ruwan. Charayku chay runaqa khuchichakuspa hanaq pachaman chayananpaq imata ruwanan tiyan? Payqa pichanan tiyan wiñaypaq pecadosninta. Ñuqa llimphuchasaq pecadoykichista, ñawpaq pecadoykichista, kunanqa allin tiyanayki tiyan nispa. Chanta imaynata chay runa tiyanman? Tukuy qankuna chay infiernoman rinaykichis kanman. Porque qankuna pantankichispuni. Charayku Tata Dios munan apayta tukuyta hanaq pachaman. Pero payqa charayku pichayta munan tukuy pecadosta kaymanta ñawpaqman ruwasqanchistapis. Charayku Diosqa hunt'anan karqa kay eterna redencionta. Ñuqa kaymanta pacha manaña pecado ruwanichu. Ñuqa tifraniña hina runaña kani. Chayqa llulla kasan, sinchi llut'ayasqa kasan. Chaymantapis uj iglesiaman rispa manaña pecado ruwasaqchu hayk'aqpis, chaypis llullataq kasan. Ujtawan pecadota ruwanchu manachu? Ujtawan ruwallantaq. Ñuqanchispis hina ruwarqanchis askha kutita chiqapuni chari. Tata Dios, pecadota ruwani, perdonaway. Waqarispa, qhuñasniypi lluqsispa, tukuymanta urqhuspa, chanta sunquyqa phishnayan. Ñuqa sientekuq kani pecaduyta pichasqayta hina. Ujtawan iglesiaman kutirimullantaq, mana ujtawan pecado ruwasaqchu, chay decisionta hap'ispa iglesiaman hamun. Chantapis Wasinman kutiriytawan uj semana pasan vuelta iglesiaman kutirimullantaj. Ñawpaq semanallata imatataq nerqa? Mana ujtawan pecado ruwasaqchu nispa, pero watiqmanta pecadota ruwashallantaj. Kunan imanasataq watiqmanta pecado ruwallanitaj. Dios, ujtawan perdonaway pecaduyta nispa. Ujtawan waqaspa, qhollasninta choqaspa, ujtawan phishñayachin sonqonta. Chanta nin Tata Diosman, mana ujtawan ma hayk'apis pecado ruwasaqñachu nispa. Ah, ñuqa pecado ruwan chayqa mana allin runachu kani, mana ujtawan pecado ruwasaqchu, pero watiqmanta wasiman kutirin. Uj semana pasaytawan, ujtawan iglesiaman kutirimullantaj. Ñawpaq semanata imatataq nerqa Diospa ñawpaqinpi? Mana ujtawan pecado ruwasaqchu, pero watiqmanta pescado ruwallantaj. Pecado ruwan pesachikun, pecado ruwan pesachikun, mana tukunchu hayk'aqpis. Chayqapuni chari. Charayku iglesia mamun manaña ujtawan pecado ruwachu, llulla chay runaqa. Uj runa masi Coreapi. Chaypi karqa concurso pichus llullakuqkunapaq. Sapa phisqa wata chay concursota ruwanku. Chay concursapi uj kaq phisqa pachak dolaresta ganananku karqa. Tukuy llullas chaypi karisanku. Chayrayku pasajeta phawaspa phisqa waranqa dolarta pagaspa paykuna riq kanku. Pero paykunaqa uj kaq lugarta ganaspa pachak waranqa dolaresta vuelonta pagaq kanku. Chay concurso llullasmanta ruwaq kanku. Waranqa runas chaypi kashanku tukuy sonqonta churaspa kallparikuspa paykuna tukuy llulleriusta parlaspa allinta parlarispa, entonces paykuna ganankuman uj kaq lugarta. Qhepatapuni uj joven iskay chunka tawayuq watayuq pulpituman wicharirqa. Chantapis chay runaqa microfonota hap'irqa. Wawqimasis, nasqaymanta pacha ma ujllatapis ñuqa llullakunichu nispa nerqa. Chayllata nisaq maymatapis kunanqa uraykusaq nispa payqa hatarikurqa. Tukuy qankunaña concurso lluqsinkichis chayrayku ñuqa kayllata nisqaykichis nispa payqa chay escenariomanta uraykurqa. Pero milagrosamente kay jovenqa primer kaq lugarta ganakurqa. Imarayku pay chayman chayarqa? Payqa nirqa nasqaymanta pacha kunankama ni ujllatapis llullakunichu. Chayqa sinchi hatun llulleriyo kasan. Entiendechikunichu? Ari, con iglesiaman congregaspapis mana hayk'aqpi kasaqñachu chayqa llulla kashan. Tata Dios ujtawan pecado ruwasaq. Hinata Tata Diospa ñawpaqinpi payqa rimarinan tiyan. Jesucristo pecadosninchista wiñaypaqña pichan. Chaypi eterna redención nisawanchis. Nacisqanchismanta wañunanchiskama pecadota ñuqanchis ruwanchis. Chayrayku Tata Diosqa mana ñuqanchispi confianchu. Payqa yacharqa ñuqanchis pecadota sinchi ruwananchista yacharqaña. Chayrayku Tata Dios ñuqanchista munakuwarqanchis. Salvanawanchispaqa Tata Dios chay wiñaypaq redencionta ruwanan karqa. Chayrayku uj kutillapi tukuy pecadunchis junt'asqaña tukusqaña kashan. Chayraykupis Tata Dios ñuqanchiswan uj pactota ruwan. Hebreos chunka t'aqaypi, chunka pisqayuq chillayninpi. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospa t'aqasqa kajkunata cheqan runasta ruwan. Chayllamantataj Espíritu Santopis testigo jina willawanchej ñawpajpi pay nin. Kay p'unchaykunamanta qhepanta paykunawan kay tratota ruwasaj sonqosninkuman cruzpi Jesucristo wañusqanmantapacha nisawanchis pay ñuqanchiswan mosoj pactota ruway munan. Sonqosninkupi kamachisqasniyta churasaj, yuyayninkupita qhelqasaj, nispa nin Señorqa. Chay mosoj pactota maypitaq Dios qhelqanqa? Umanchispi sonqonchispi qhelqanqa. Karqa ñawpa pacto. Chay ñawpa pactoqa kashan kamachinas. Karqaña chay kamachinas, pero imaraykutaq mosoj pactota ñuqanchiswan ruway munan? Chay ñawpaq pactoqa kashan chay arca ukhupi. Chayqa sutikun Diospaq arcan. Ñawpaqta Diospaq dedowan chay p'alta rumipi qhelqasqa kashan. Chay arca ukhupiqa chay tapata chay tapata uqharitawanqa chay p'alta rumipi chay kamachinasta churaykurqa, chantapis chayta qhataykurqa. Imanita munan? Tata Dios chay mandamientostaqa chay arcaman wisq'aykun, chay tapawan qhataykuytawan. Chaymantapis payqa ordenarqa iskay querubinista mana kichasqa kananpaq. Mana chay mandamientosta qhawanaykichis tiyan, mana chay tapata uqharinaykichis tiyan. Iskay querubines chayta qhawarisanku. Chayrayku mana hayk'apis chay tapataqa uqharinanchu tiyan. Kicharinqanku chay imataq lluqsimunqa? Chaypi lluqsimunqa chay kamachinas. Chay kamachinasrayku, chay kamachinaswan ñuqanchista juzgawasunman, tukuy runascha wañunkuman. Dios mana munanchu chay mandamientoswan ñuqanchista juzgayta. Mana atikunchu chay mandamientosta junt'ayta, mana wañuchinkichu, mana adulterankichu. Chantapis mana suwakunkichu. A ver, ñuqa waturisqaykichis qankunata. Tiyan uj mandamiento mana wañuchinkichu. Chay mandamientota junt'ankichischu, makiykichis uqhariychis. Pastor, ñuqa wañuchini, mana ujllapis kanchu. Imataq pasan? Qankuna nichu wañuchinkichis ujllatapis? A ver, mana junt'aj kaj, ñuqa wañuchinina chay mandamiento, makiykichis uqhariychis. A ver, ñuqa wañuchej runa kani. Wañuchej runa kani. Makiykichis uqhariychis, a ver. Apaqaychis makiykichista. Mana kanchu ni ujllapis, ni ujpaj, ni jaqaypaj. Imataq kanman? Bibliata ñawirispa San Mateopi. Wawqinta qhawarispa phiñakun chayqa, chay wawqinta wañuchinña. Qankuna ukhupi ujllapis phiñakunchu, makiykichis uqhariychis. Ari. Qankuna wañuchij runa wañuchis kankichis. Qankuna ña p'akinkichisña chay kamachinataqa mana wañuchina kasqanta. Chantapis chay kamachinapi nisan mana adulteranaykita. Qankuna ukhupi makiykichis uqhariychis pichus mana adulteraj. Ñuqa adulterani makiykichis uqharichis. Apaqaychis makiykichista. San Mateo phisqa qhelqaypi imaynataq qhelqasqa kashan? Chay warmita qhawarispa sonqonpi ñapis adulterota ruwaña. Chay mandamientota kanchu ujllapis junt'aj? Kay pachapi ma ujllapis kanchu junt'ajqa. Chantapis mana kanchu ujllapis junt'aj kay kamachinata mana wañuchinaykita, mana suwanaykitapis chay kamachinatapis mana kanchu junt'aj ujllapis. Junt'ankichis kamachinasta chayqa bendecisqa kankichis, pero mana junt'ankichis chayqa maldecisqa kankichis. Qhawayta atinkichmanchu chay kamachinata nichu? Chay mandamiento niqta juiciota hap'inkichis, tukuy chay infiernoman yaykunanchikichispaq kashawaqchis. Chayrayku Tata Diosqa chay ñawpaq testamentosta chay arca ukhuman churaykuytawan wisq'aykorqa chayta pawan. Ama chay mandamientota qhawaychischu. Pero uj kaj Samuelpi suqta chijllaynipi uj kutillata chay tapa kicharikorqa. Chay Bet-Sebes llajtamanta kicharirqanku chay tapataqa. Chayta kichariytawan chay Bet-Sebesmanta qhawarirqanku. Uj kutillata kicharirqanku. 5000, 6000, 7000 runas wañurqanku chayta kichariytawan. Chay pachamanta kunankama mana ujtawan ni ujllatapis chay tapa kicharikunchu. Chay kamachinasta Dios chay arca ukhuman churaykun, chantapis wisq'aykorqa. Imarayku churarqa? Chay kamachinasqa tukuy runasta wañuchin, chay kamachinaqa kashan ley wañunapaj. Chayrayku Romanospi nishan kamachinas ley wañunapaj. Chayrayku Hebreos chunka suqtayuq t'aqayninpi kashan mosoj pacto. Chay mosoj pactotaqa pillapis junt'ay atin. Chay mosoj pactowan mayqen runallapis janaj pachaman yaykuyta atin. Chay mosoj pactota qhelqaykusaj sonqoykichispi nishan, sonqoykichispi, umaykichispi. Kay 16 nishawanchis kay mosoj pacto. Ujnin kaj pacto kashallantaj 17 kashallantaj. Kay mosoj pacto ñuqanchis junt'ayta atisma. Khuska ñawirillasuntaj. Khuska ñawirisunchis kay 17. Uj iskay 15. Nillataj juchasninkumanta sajra ruwasqasninkutapis manaña ujtawan yuyarikusajchu nispa. Nillataj juchasninkumanta sajra ruwasqasninkutapis manaña ujtawan yuyarikusajchu nispa. Kay kashan mosoj pacto. Mayqen pecadotapis ruwankichis chayqa. Kaypi Tata Dios nisawanchis mana jayk'apis ujtawan yuyarikusajchu pecadosniykichista ni ñawpajman pantasqaykichistapis. Chayrayku Jesucristo llawarninrayku tukuy pecadonchista, tukuy juchasninchista pay hap'ikun. Payqa ñapis paganña pecadonchista. Qankuna tukuy mana junt'ay atinkichischu chay kamachinasta. Pero chay castigo pecadonchismanta pitaq hap'ikun? Jesucristo tukuy pecadonchismanta castigota pay hap'ikun. Chayrayku 1962 watapi ñuqa sentenciata hap'ikurqani ruwasqasniymanta. 15 watata junt'aspa carcelmanta ñuqa lluqsimurqani. Ñuqaqa chay wataspi paganiña chay huchasniymanta. Corea Estadoqa ña junt'achiwanña pagarqani niña imatapis mañawankumanñachu. Qankunapis pecado ruwankichischu? Chay pecado qankunapatapis wiñaypaq pagasqaña kashan. Chayrayku chay mandamientos Diospaq leynin manaña ka picha wasmachu. Ari qan ñawpaqta uj runata wañuchirqanki, kunanqa carcelman rinayki tiyan. Mana hinata atikunñachu. Chaqatapuni ñuqa uj runa wañuchirqani. Chay pecadorayku ñuqaqa 15 watata carcelpi junt'aniña. Chay gobiernoq leyninqa manaña imatapis mañayta atiwanchu ñuqataqa. Nasqaykichismantapacha wañunaykichiskama qankunapis pecadota ruwankichis. Tukuy chay pecados Jesucristoq wañuyninrayku pagasqaña kashan. Mayqen pecadopis, mayqen pantaypis, transgresionpis, tukuy pecado qankunapata ñapis chay tukuy pecados pagasqaña kashan. Chayrayku mana infiernoman yaykunkichisñachu. Tata Diospaq ñawisninqa manaña pecadoykichis kanchu ni transgresionniykichis nisawanchis. Chayrayku ñuqanchis hanaq pachaman yaykuyta atinchis. Jesús junt'aña ñuqanchisrayku chay eterna redencionta quwanchis. Chayrayku pecadoreschu kanchis, justuschu kanchis. Chayta creespa Jesús pecadonchista llimphuchasqanta? Chayrayku ñuqanchis justos kanchis, justificasqas kanchis. Kunanqa atini yaykuyta hanaq pachaman, ñuqa salvacionta hap'ikuniña. Chayta sunquykipi hap'ispa q'alatapuni tukuy pecadonchista pampachan. Mana chaypi creenkichis chayqa imataq kanman? Pecador kani. Sapa p'unchay ujlla pecadosninta pichayta munasan. Perdonaway, perdonaway nispa mañakusan. Chay runaq pecadonqa mana ima niyta munanchu Jesuspaq wañuyninwan. Imaraykutaq kay runaqa saruykachasan Jesuspaq llawarninta. Kay runaqa mana perdonayta atikunñachu. Chay runas mana creejkuna Jesuspaq llawarninpi Jesús ch'aqatasqa wañusqanta, chaykunapaq infierno wakichisqa kashan. Hebreos 14 14 chislayninta qhawarillasuntaq. Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospaq t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Wiñaypaq redencionta kaypi qushawanchis. Wiñaypaq redencionta wiñaypaq qushawanchis. Chayrayku qankuna justificasqa kankichis, manachu? Qankuna creenkichischu justo kasqaykichista makiykichis uqhariychis. A ver, ni uj pecadoy kanchu nej makiykichis uqhariychis. Kuna apaqaychis makiykichista. Jesucristo wañun ch'aqatasqa cruzpi kanpis chayqa, Nichu pichan pecado, mana riqsinu pecadita pichanchu. Karaq uchikitan pecadoy makiykichis uqharichis, chayrayku pecador kani makiykichis uqharichis. Mana ujllapis kanchu. Entonces, kaymanta ñawpaqpi cielopi tinkusunchis, hanaq pachapi. Kaypi tukusunchik. Qankuna ukhupi kanchu ujllapis watuq? Qankuna ukhupi kanchu watuyniyuq? Nichu watuyniyuq ujllapis kan? Kunan pachapi kay palabrata uyarispa sinchi kusisqa kashani. Kay palabrata uyariytawan sinchi kusisqa kashani. Chayrayku ñuqa testificay munani. Kanchu ujllapi sunqunta urquq? Pichus gracias taqoy munan Tata Diosman. Ñawpaqman hamuy, hamuy, ñawpaykamuy. Entonces, testificanqa. Pastor waqemasis sinchi k'achapuni kay kinsa chuta, kay kinsa tuta pasanchis kaypi rimariwayku ñuqaykuman, ñuqayku libriña pecadomanta kayku. Kayqa mana kachunchu último ni uj kutillapis ñuqayku mañasaqkupuni. Kay iglesiata Generación Fuego Pastor Marcelo chantapis conexión tiyan thaskirinachispaj Argentinapi. Argentinapi David Colque uyarimusawanchischá kunanpis. Chantapis uyarisallantaq Pastor Gabriel King, tukuy congregación paykunapis sinchi allimanta paykuna uyarisanku kay predicata. Chayrayku waqemasis ñuqanchis libresña kanchis pecadomanta. Ñuqa mañarini t'aqllarinaykichista Pastor Kingman. Hinallamantataq Pastor Marcelo sinchi gracias taqon. Pay punkuta kichariwanchis, paymanpis t'aqllarichis. Chayrayku gracias taqoykichis, gracias taqoni Diosman. Kay hatun bendicionmanta, sinchi k'acha bendicionmanta hap'isqaykumanta. Amén. Waqemasis. Kanchu pipis parlarita munaj, ñawpaqman hamuy waqemasi. Gracias taqoykichis, allin ch'isi tukuypaq wawqimasis. Ñuqa munani gracias taqoykichista kay kinsa tutamanta, kay seminariomanta. Uj kaq tutapi ñuqa sumaqta hap'iqani yachaq runa kasqaymantata, mana upa runachu kani. Iskay kaq tutapi qayna, qayna ch'isi imatataq yachaqani. Mana ñuqa yacharqanichu uj palabra ñawirisqaykuta. Ñuqa ujinata t'ukuraq kani chay palabramantaqa, pero qayna ñuqa chay palabrata confirmani. Jesucristo cheqan runastaña ruwasqanchis wiñaypaq chay sunquypi kasarqa. Pero wakin runas hina, wakinkuna iglesiaman risanku kanpis chayqa, chanta paykunaqa iskay sunquwanpuni kasanku. Iglesiaman risani kanpis, pero chay iskay sunqu karqapuni. Mana justo kani ni aterqanichu santo, perfecto kasqayta. Tukuynin imayna kashan? Bibliapi nishan kanpis, pero mana ñuqa creeyta atinichu. Santo kanki niwan, pero pecadota ruwashanipuni. Hinata t'ukuraq kani. Kunan ch'isipis chayta confirmasani. Sinchi pachiqo sienteni. Gracias taqoni Diosman, pastorman. Cheqatapuni kay seminario sinchi hatun bendición kashan ñuqanchispaq. Ñuqa munayman astawan uyariyta. Ñuqa ashkha kutita munayman kananta hina seminarios ñuqayku uyarinaykupaq sapa p'unchay salvacionninchista confirmanaykupaq chaytapis familiaykuma ayllusniykuma ninaykupaq wakin hermanos mana kay kay verdadta yachankuraqchu t'aqllariychis pastorpaq chantapis pastor Marcelopaq kay wawqi masinin hina pay kay punkuta kicharin Tata Dios llank'arisan hatunmanta sunqunpi chayrayku kunan graciasta quni Diosman graciasta quni pastoresman y wawqi masisman kay ch'isi hamunku chayman pachi pachi. Kunan ch'isi orasunchis Tata Dios. Kay kinsa ch'isita sinchi k'acha tiempota pasakuyku musqhuypi hinalla. Imaynatachus chay rey wakicherqa tukuy imata chayman chay casamiento wasinllaman rina karqa mikhunapaj kusirikunapaj. Arí, chayta t'ukurispa sinchi graciasta quyku. Dios wakichin tukuy imata ni ujllapis infiernoman yaykunanpaq. Jesusninchis wañuyninrayku tukuy hanaq pachaman rinanchispaq. Kay Bolivia suyupi karqa ashkha runas mana kay evangeliota riqsiq paykunaqa ujinata tiyasankuraq. Paykunamanta khuyaqakuy kay runasmanta. Paykunata salvanapaq ñuqaykuta apaykachawayku chantapis bendicionniykita quwayku, Señor. Tata Dios, hinata gracias quyku, Jesuspaq sutinpi orakuyku. Amén. Gracias taquykichis. La palabra de Dios por medio del pastor expositor Kison Kim. Un aplauso más al Señor por este seminario bíblico, ¿no?, que ha sido de mucha bendición y que podemos glorificar todos el nombre del Señor. Amén. Bien, hermanos, en este momento hay un reconocimiento para el pastor Marcelo Espejo de la Iglesia Generación de Fuego. La misión Buenas Nuevas, ¿no?, va a ser entrega del reconocimiento. Adelante. Gracias. La misión Buenas Nuevas. ¿Sí? ¿Sí? Hermana. Adelante, hermana. La misión Buenas Nuevas, Bolivia, otorga el presente reconocimiento al pastor Marcelo Espejo, quien es el pastor de la Iglesia Cristiana Generación de Fuego, por su compromiso, dedicación y apoyo en la obra de Dios a través del evento La Vida de Fe en la Juventud con el expositor, el pastor Kisun Kim de Corea del Sur. Este reconocimiento se entrega en este mes de noviembre del año 2022 en Bolivia. Con fuertes aplausos una vez más. Bueno. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanos y hermanas. Que Dios los bendiga. En realidad, hermanos, yo quiero agradecer al Señor primeramente. Porque sabemos que todo es del Señor, ¿verdad? Todo, absolutamente todo. Este auditorio, hermanos, está dispuesto para toda ocasión que los pastores, por ejemplo, van a venir a compartir palabra. Y esto ha de ser continuamente, no es solamente en esta ocasión. Agradezco en primer lugar también después al pastor Park, porque él es realmente la cabeza de la Iglesia Misión Buenas Nuevas. Agradezco a los predicadores, los que llevan el ministerio de evangelismo a las naciones, porque ellos realmente, es cierto, están predicando el evangelio de las buenas nuevas. Y gracias, Dios mío, que haya llegado a esta congregación hace unos años atrás el evangelio, porque antes no teníamos, es decir, no tenía. Esa es la expresión. Amén, hermanos. Y agradezco ahora al pastor Ki-Sung Kim, que el Señor haya traído a el Alto La Paz. Por primera vez, creo, al menos llegó a este lugar. Yo lo agradezco mucho. Realmente agradezco mucho en el Señor. Y como ustedes, por ejemplo, dicen que esta campaña de evangelística quisiera que siga mañana, pasado, hasta el día sábado, domingo, si es posible. Porque realmente es una bendición para mí y para ustedes. ¿Podemos decir amén? Una bendición. Gracias, pastor. El Señor te siga usando como un vaso de barro lleno de aceite. Siga predicando en el mundo entero, de alrededor del mundo, el evangelio de las buenas noticias. Porque mucha gente aún todavía no tenemos realmente el evangelio. Cuán importante realmente es cierto para nuestra salvación eterna, porque el evangelio es poder de Dios, como dijo el apóstol Pablo. ¿Podemos decir amén? Gracias, pastor. Yo le voy a dar un abrazo realmente y le digo hasta pronto. Nos veremos nuevamente. Gloria a Dios. Aleluya. Muchas gracias. Agradezco realmente. Amén. Muy bien, muchas gracias. Son las palabras del pastor Marcelo Espejo, quien es el anfitrión y pastor de la Iglesia Generación de Fuego. Agradecemos al Señor porque el Señor nos permite, ¿no?, unir el corazón delante del Señor. En el Señor Jesucristo no existe denominación, no existe nombre de denominación. Solamente existe la palabra de Dios, el poder de Dios. Amén. Y estamos contentos de que el Señor nos permite unir el corazón para seguir anunciando el Evangelio a todo Bolivia, a todo el mundo. Amén. Agradecemos al Señor y le demos un fuerte aplauso más al Señor. Bien, hermanos, agradecemos también a todos ustedes por participar en la parte de atrás. La Iglesia Generación de Fuego ha preparado un pequeño refrigerio para todos los participantes. También, entre todos ustedes, tienen el agradecimiento, ¿no?, por participar de este seminario bíblico, en la parte de atrás también hay una ánfora donde dice ofrenda para las misiones, ¿sí? Los que desean personalmente tener el agradecimiento pueden expresarlo echando en esa caja de ofrendas, ¿sí? También, hermanos, ustedes pueden solicitar el audio de estas conferencias en la oficina de aquí de la iglesia, en la parte del sonido, también el staff de la iglesia Buenas Nuevas también les puede facilitar el audio de esta conferencia de las 3 noches de la gran campaña con el pastor Ki-Sung Kim. Amén. Y otro anuncio más, ¿no? Sigan participando. La iglesia Generación de Fuego tiene las puertas abiertas los días domingo en la mañana a las 7 de la mañana y a las 10 de la mañana, y los días miércoles a las 7:30. Igual también la iglesia Buenas Nuevas también, ¿no?, les espera a los hermanos para que sigan participando. Muchas gracias. Ya hemos terminado esta gran campaña evangelística. Muchas gracias.